Kidamtang jangmi poni pai inquiry Vatican City along Easter Sunday Katalon hud Karlitang Pope Francis men krebubamat alangli Bangso Apirthe pen arong chevoi juilo. Alangli arong ka chevoi hud an alangli arta ningkan trok kebra near kep an le tanglo. Lapen alangli Latin American Roman Catholic Church along si arong chevoi ponlo. Lasun si Karlitang Pope Francis alangli ke Apirthe ke do unahut monit atumaphan arnamalam ke than lapen ke mesen arnamaja kong ke longpen rad atumaphan ke so kiun epen ke chenglok arnamalam ke than pen rad aning ke pachirui pen monit atumaphan akimisen ke japon abang phulo. Lapen Roman Catholic Church mate Catholic mission along anke alangli si Apirthe adang along ta kilang charipon abang phulo. Lapen Roman Catholic Church along Pope ke manching lake Saint Peter Petros pen wangbom mason si pinangan Pope dun abang phu dolo. Laso pen kedamtang ningkan suri kresir kebra ingkoi pen surihini rap ho anke Pope John Paul II si Pope man ponlo. Lapen Pope John Paul II arong chevoi jui pen puthot Pope Benedict XVI si ningkan surihini rap ho pen Pope man si ningkan surihini ra krigethom an alangli Pope man ponthulo. Bonta Pope Benedict XVI arong chevoi jui pen puthot Pope Francis si Pope man ponthulo. Alangli ningkan surihini ra cricket home pen surihini ra inkorap ho anki ningkan krihini an Pop man ponro. Alangli non amad arong ka chevoya tim lake Latin American Roman Catholic Church along pensi arong chevoi ponro. Alangli Vatican City along Easter Sunday ke talon hut men krebub ajok arong chevoi juilo. Arong ka chevoi hut alangli arta ningkan trok ner kebra ner kep an le tanglo. Pope Francis alangli arong ka chevoi jui aputhak South Africa's President Cyril Ramaphosa, Australian Prime Minister Anthony Albanese, Nigerian President Bola Tinubu, Lapen India Prime Minister Narendra Modi atumpen ke chenglok pinangan abang phu abang phiatum ningdu chipi ponrinti. International Desk Report, Karbing Long Live.